Жакъа нилъехъе гьоболлъухъ вачӀун вуго «Инсан» фондалъул МугӀрул районалъул представителасул зам, кумекчи МухӀаммад ТӀагьир. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже бадиб абун ккелез сбор гьабизе вачӀарав чи гуро, цохӀо МухӀаммад Расулица микрофон нахъ хӀаз вачӀарав чи вуго цохӀо. Сбор гьабизе чӀун, иншаллагь, цохӀо закат бицин буго. Гьемер халат гьабиларо, иншаллагь. Гьанже закат абураб жоялъул щиб жойин абунани, нужер районалда лъалеб балъго жо гурелъул, нужеда лъалеб жо бугелъул. Гьанже чанги нижеда ратулев закат абураб жо. Гьанже бокъоларищ гъоб бакъ тӀерхьулеб, бакъ баккулеб заман закат солнца абуларищха? Цо-цо чагӀиз абулев закат солнца-йин абун. Цо-цо чи рукӀулев закат солнца-йин абулев, цо-цо чиз абулев кӀалбиччаялъул закат абуларищ гъоб, закатул фитри. Закатул фитри абулев гъоб кӀалбиччаялда хадуб кӀалалсан кьолеб закат гъобгун путут гьабулев цоиз, цоиз абулев обычно гъоб гӀадан, инсан тӀабигӀаталда инсандас кьолеб садакъа, гъоб гурищин садакъа, гъоб закатин абун. Гьанже закаталъул хӀакъалъулъ цо дагьаб бицун телаха, закат, нилъеца бицулеб закат буго дарамалъул закат. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», – абун. Нужеца какги байила абулеб буго Аллагьас, нужеца закатги кьейила. Какалдаго нахъ Аллагьас закат регӀинабун буго. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, диналъул бугила щуго хӀуби, ай, диналъул бугила щуго рукну, жинда тӀад исламалъ чӀолеб щуго хӀуби бугила. ТӀоцебесеб хӀуби бугила Аллагьас шагьадат битӀиха. Лагълъи гьабизе кколеб жо щибниги гьечӀин, цохӀо Аллагьасе гуронани, гьединго Аллагьасул чапар Расул авараг вугин абун. ТӀоцебесеб хӀуби бугила гьеб. КӀиабилеб хӀуби бугила диналъул, исламалъул кӀиабилеб хӀуби, как байи, къойил щуго как байи. Лъабабилеб хӀуби бугила закат кьей. Ункъабилеб хӀуби бугила Рамазан моцӀалъ кӀал кквей, щуабилеб хӀуби бугила хӀал кӀварав чияс хӀеж гьаби. Гьанже цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас: «ما تلف مال في بر ولا بحر إلا بحبس الزكاة». Аварагас абулеб буго, цониги чиясул я ракьалда тӀад, я ралъдалъ магӀишат, боцӀи буголъи холарила, гъов чияс закат нахъе чӀван гуронани. Гъолъул магӀна буго, инсанас закат, мискин чиясул, нилъеца жакъа къоялъ, мисалалъе, гӀалимзабаз бихьизабураб гурелъул закат. Закат буго Аллагьас Къуръаналдаго абураб жоха. Мискин чиясул бутӀайин абун Аллагьас бихьизабураб жо. Гьеб абулеб аварагас, мискин чиясул бутӀа нахъе чӀван, мискин чиясул бутӀа кьечӀого чӀарав чиясул гуронани, магӀишатги ва бизнес батананиги гъоб чӀоларила. Я ралъдалъ буго батананиги, я ракьалда тӀад буго батананиги. ГьедигӀанго цӀикӀкӀараб кӀвар букӀине жо букӀиналъ Аллагьас 30 гӀанасеб бакӀалда рехси гьабулеб буго закаталъул. Закат тӀадаб бугин абун. Гьанже аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо аварагас вагӀза гьабулеб букӀун буго асхӀабзабазеха. АсхӀабзабаз вагӀза гьабулеб букӀун буго аварагас закат кьезе кколин, закат тӀадаб бугин абун. Гьеб рагӀун буго жугьутӀасда. Цинги аварагас абулеб букӀун буго, закат кьурав чиясул магӀишат Аллагьас цӀумулила абун. Гьанже жугьутӀал дуниялда аскӀоб цӀодорав чи руго жугьутӀал. Гьо жугьутӀас ракӀалда ккун буго, исламги босичӀев жугьутӀас ракӀалда ккун буго, жинца закат кьелин абун, значит, гьеб магӀишат цӀумулеб батанани, дица закат кьелин абун ракӀалда ккун буго жугьутӀасда. Кьун буго закат, исламалда гьечӀев чияс. Цо заман гӀолалдаго гьеб жугьутӀасул аскӀов вачӀун вуго пуланав чи, валлагь, щибин дур гьеб, доб караван, цебехун караваназ гьумкӀичӀищха магӀишат, даран-базар гьабулел чи. Дур гьеб караван бикъун ун бугин абун вуго жугьутӀасухъан цо чи вачӀун вуго аскӀове. Гьеб мехалда жугьутӀасул кутакалда ццин бухун буго, ва авар дов МухӀаммад аварагас, авараг абун гьечӀо гъос, МухӀаммадица гьереси бицун буго, на самом деле гъос бихьули, закат кьурав чиясул магӀишат цӀумулилги абун, киб хабун дир цӀумун абун гъос. Кодоб хвалченги ккун цинги дов чӀвазин ан къватӀив вахарав жугьутӀасда довго чи данде чӀвалев. Дур караван бикъун гьечӀин, доб батӀияв чиясул караван букӀин бикъарабха, дураб сах-саламат бугин абун. Гьелъул магӀна буго, даже жугьутӀасулги исламалдаги гьечӀев чиясул мискин-пакъирасе бутӀа кьунани, гъусулцин магӀишат цӀумулеб бугин абунха. Цоги хӀадисалда абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ما خالطت الزكاة مالا إلا أفسدته». Инсанас даран багьулев ватананиги, боцӀи-мал бугев чи ватананиги, мискинчиясул бутӀа кьечӀого, жиндирго боцӀудагъ аскӀов тарав чиясул гъолъ цогидабги жиндирго магӀишат полностью гьалагабул, фасад гьабулила. Гьедин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо гьитӀинабго, цо ккараб бицелеха, закаталъул ниж бицизе рачӀараб мехалда пуланав чиясда аскӀор, дос абуна, закат кьезе гьесизе гьавунила жо цо жоялъ. Жинца, мисалалъе, магӀарухъ вукӀичи вукӀун долги. МагӀарухъ вукӀичи дос абулев, жинца 3 миллионалде босанила Махачкалалде план. Махачкалалда гӀемер щоларо чи вукӀиналъ, жинца гӀагаращиз тӀадкъанила гъов жо, цо план босейин, ам тӀадкъанила гъосда, 3 миллион кьунила гъова. Гьеб мехалда гьев чияс, гьев гӀагарав чияс балагьизеги балагьун, Махачкалалда 3 миллион кьуму пуланав чиясухъ, кодоб кьуму, Аллагьас ккезе мугьудин гьебизул. ТӀубараб лъагӀелалъ 3 миллионги кодобе щоларого, ракьалъул документал кодоб щоларо кӀуну гьев чи. Лъабго лъагӀелалъ, тӀубараб лъагӀелалъ, 3 миллион. Гьеб мехалда гьав пуланав чи, даран гьабулев чиха, уну росдал имамасда аскӀове. Дица какги балин, кӀалги кколин, гьаб жо Аллагьас дида бихьизабиялъул щиб дей бугеб абун. Дус закат кьоличин абун досинги. Вагь, гьеб жо дида ракӀацин щвечӀин гьеб жо абун вас, кьуму гьеб къо закат. ГьедуликӀун гьев чи гьеб къое лъаларин, хадусеб къо лъаларин, гьев гӀагарав чияс ахӀи мачӀина жиндихъе дур жо участок бихьизеги, документал кодор духъе кьезеги юхе вачӀайин абун. Гьелдаса нахъе закат кьунин абун. Цоги букӀана, мисалалъе, цо пуланав районалда ниж вараб мехалда, росдал имамго цадахъ рукӀана ниж бицулеха. Закаталъ бицулел букӀана цинги, сборавли чи ниж гуро, ниж руцухӀа бицулел чи. Имамго цадахъ сверул рукӀана пуланав росдал, доб централ, райцентралда рукӀана ниж сверул. Доб райцентралда бищунго цӀикӀкӀараб бизнес бугин абу ккарав чи аскӀов щвана ниж, гӀадамаз абулев гьав чиясул лъикӀ оборотги бугин, гьасда бицин кколин гьеб абун. Щвана аскӀоре, досул бу тӀубараб дуниял тӀад бегараб состояние чиясул. Жиндир бугила 2 миллион налъи абулев дос. ГӀадамазда бихьизе бизнес бугила жиндир, кӀудияб тукенги бугила. Амма гъоб налъиялъ жиндир гӀумру толичӀила жиндие. Гьесдехун жиндирго росулъ имамас абуна, дуца гьев мискин чиясул бутӀа духъе кколеб бугогӀан заманаялъ, гьеб жо дур баркат лъолароха. Бихьизе магӀишат буго дур, амма дурго гьеб дуца кваназабизеги, дуцаго дур магӀишат кваназеги, гьеб хӀалтӀизабизеги Аллагьас мун виччаларо. Жакъа къо щвезегӀанги риччалел рукӀинчӀо Аллагьас. Гьелъ нижеца абулеб жо буго, жо росдал имамас МухӀаммад Расулицаги, районный имамас ХӀасаница нижеца абулеб жо буго, нижехъе кьен абулечӀо нижеца. Нижеца абулеб, закат бокьарав гӀагарав чияс кьезе бегьула. Мисал, дирго племянник ватананиги, вацгӀал ватананиги, бокьарав чияс кьезе бегьула, ну, имамасда данде базе ккола. Данде базе ккола, щай гурони, дица лъикӀ вохун кьунани, чанги даже цӀаларав чагӀаз букӀулев закаталда аскӀоб гъалатӀ, кӀудияб гъалатӀ. ГъалатӀ, мисалалъе, алхӀам цӀаличӀонани как рикӀкӀулареб гӀадин, закаталда аскӀов цинги гъос нухӀкан гьабичӀонани, Аллагьас гъосул закат рикӀкӀуларо. Гьелъ цӀаларав чи гӀалимчи вуголъун росдал имам, росдал имамги вуго, район имамги вуго, дица гьав чиясе закат кьолеб бугин, гьадагӀан жо ревиз дица битӀун гьабун бугищин абун кьенани, нужеего лъикӀаб буго, нижее щибгӀан жо гьечӀо. Амма закат кьоларев росдада, закат кьоларев чиясул гьеб буго жо, буго жо абизе ккеларо дицаги, кигӀан бокьичӀонигиха. Нужеца кьолел чи, конечно, рукӀинчӀо, рукӀул нужеца кьоларогиха. Закат кьоларев чиясул баракат гьечӀелъи росдада гуреб районалда, районалда гуреб Дагъистаналда хатӀу. ГӀемер жо бициларо, гьеб мискин чиясул бутӀа бегьулеб батани, нижехъе кьейин абулечӀо. Нуж гӀагарав племянник ватананиги, бокьарав чиясе, бокьарав чиясе кьезе бегьула, мадугьаласе кьезе бегьула. Даже жиндирго васасе кьезе бегьула, балугълъиялдаса вахун тӀаде ароха. 18 сон базегӀан лъимал хьихьизе тӀадаб букӀулелъул эбел-инсуда. 18 сон баралца эхеде 20 сон бар васул чиясул. 20 сон барав васасе гьесидаз кьезе бегьула закат, захӀмат положениялъ вугонан гьев чи. Вихе вуго, мисал, ватизе бегьула бокьарав чиха. Ну, цӀикӀкӀарав жеги мустахӀикъав чиги вукӀун, жиндирго гӀагарав чиясе кье, гӀемераб къваригӀелги гьечӀо гӀагарав чиясе кье, гьебги битӀараб гьечӀо, ну, гьедагӀанги кьезе бегьулин абураб жоха. Аллагьас фаризияб рукну, лъабабилеб рукну бугелъул закат. Ва рагӀа-ракьанде щвезе мун тӀубазабизеги киназго тавфикъ кьеги, бегьулеб батани имамасда кьолев чиясги имамас данде бан гьедин гьабихъал. والحمد لله رب العالمين. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аварагзабазул мугӀжизатал рукӀуналъул ГӀиса аварагас, гӀалайгьиссалам, къавмалда абун бугила, цинги цо чиги вихьизавун, гьале гьав чиясде жаназалъул как базе рачӀайин, къаде какги баниланха. Къаде какги бан, гьаб пуланав чиясде жаназалъул как базе рачӀайин, ан чӀаго чи вихьизавун вугила гъос. Цинги рачӀун вугила гӀадамал дов чиги цадахъ. Ас жиндасан жаназалъул как базе рачӀайин авурав чигун цадахъ рачӀун вугилалха. Вагь. Гьанже асул рагӀи хвеларищха халкъалда цебе, цинги аварагасул мугӀжизат букӀунелъул, гьаз Жабраил малаикасда абун бугила гъоб, Жабраил малаикас бицунелъул гъозда гъоб балъгояб хабар. Ягъалин, дуца жинда гьав чи хвезе вугин, гурищин абун букӀара. Гьес гъолдасе хадуб садакъа кьунин. Гъолдасе хадуб садакъа кьунин, цинги Аллагьас гьесул гӀумру халат гьабунин. Цинги гьединаб жо буго, диналъул вацал, садакъагицинха. Паразаяб закатцин гуреб, садакъацин гьединаб жо буго. Нилъее гӀумруги цӀакъ хирияб жо бугеб мехалъ, боцӀиги жеги хирияб бугеб мехалъ, цинги нилъер боцӀудаги баракат лъолеб, гӀумруги халат лъолеб, цинги закат кьезе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Гьанже гьаб муфти кӀудиясул рагӀи буго, гьаб муфтияталъул мисалха, муфтияталъул мисал бугила, как пятое колесо машины. Цинги запаскаха, машинаялъул запасное колесо. Гъодинаб мисал бугила. Щибниги хӀал гьабулеб жо букӀунаро диналда жаниб. Цинги щиб функция бугеб доб запаскаялъул? Запаскаялъул функция буго, гьасул гьоко бер биччараб мехалъ, гьас доб хисун гъоба лъола. Гъолде хӀажат гьечӀеб мехалъ, доба нахъа паракъат букӀуна доб, щибниги лъиениги квалквалги букӀунаро, доба нахъа букӀуна багажникалъул. Гьале гьагъадинан навязывать гьабулеб жо щибниги букӀунаро, я закаталъул букӀунаро, цинги я гьаб отдел просвещениялъул букӀунаро, я имамасул хӀалтӀиялъул букӀунаро, я фонд «Инсаналъул» букӀунаро, цинги гӀадамазе кумак къоригӀун бугищали цӀехон, кумак гьабун. ХӀал гьабулеб жо диналъул букӀунаро. Жододаго бичӀчӀун, божун, ракӀ-ракӀалъ къабул гьабун гьабулеб жо букӀун Аллагьас дин. Аллагьас гьединан бичӀчӀизе тавфикъги гьабегиха нилъее.